Bala peninga kitai betemu baru ba ruai channel Panggau Libau TV baka ke sekali tu. Sekali tu aku datai enggau siti cherita ti udah tembu dikarang subscriber kitai ke benama Lulu BB. Iya bisi ngirum ka aku siti cherita. Legi meh kitai nemu nama tajuk cherita iya. Aram, ke sekali tu aku mai kitai tama ngagai dunya Panggau Libau TV lalu nusika kitai siti cherita antu. Rumah panjai tuai rumah Entaying bisi 18 pintu pia. Tang enda nya nyalah munyi ku jaku ke udu suah disebut kitai kemaya hari diatu. Rumah aja ke panjai tang mensia makin rawak makin nadai nguan rumah. Laban ketebal ke mayuh agi nyiwa tauka bisi rumah kediri empu ba sebelah pasar sebelah negeri nitih ke anak meh diau sebelah negeri nitih ke periuk asi diri empu. Bala apai indai nitih ke anak sebelah negeri mina ke pulai sehari dua aja laban ka nungkun ke dapur ke rumah. Udah nya, nyau ga mupuk baru nadai nguan rumah panjai pagi nya. Nawai enggau sida iya sebilik enggau empat buah pintu aja ke bisi nguan rumah panjai. Nawai. Baru danjung laki iya pulai empai lama nyengulai apai enggau indai iya ba rumah panjai dia laban nguan diri ke benung ribat kandung Nawai maya nya. Nyau ga udah manggai. Tujuh bulan pia nyadi ku Nawai ditu pan aku enggau dik ba lus kompeni alai gawa tu ti aku beranak tembu beranak pan nama semua sapa ke ngintu aku deh pia ku iya manah aku ba rumah panjai din din bisi indai ngintu buan ka aku ila pama nyudah tau bejalai anak tuai ila nyudah. Nya agi asai lantang. Baru ku enggau dipulai kitu baru ga. Pia ku bini iya madah ngagai laki iya. Nya malai maya nya Nawai bisi di rumah. Nyadi ko jerita, ulah Nawai tu enti lebuh maya malam hari, udu tauka bagas amai ga iya angkat maya tengah malam. Orang ribat. Ukai munyi ku jaku, ni ka kemi ka ngirup ai bedau agi perut minta makai jam maya nya. Maya siang ngai ga nyawa tudah nawai tu makai, nya ga penyelai iya. Enti siang ga garing aja iya betilam tinduk. Lemai baru iya angkat. Indai iya sudah enda memunyi meda ulah anak indu iya ke baka nya. Laban ke siku-siku indu ke ngandung nadai sebaka. Enti utai sera peda di nadai anak enda ulih digiga kami duai apai di meh nya. Anang minta, anang nanya. Ka penda ku nyebut munyi nya anak, utai ga nadai. Au kitai ditu kai nya baka ba menua orang bukai agi latung. Tat ke meh anak. Ti baka kitai pasar nyamai meh sedada utai sebelah tamu angkat nyingkau angkat ngiga aja. Pia ku indai iya mekat Nawai. Nawai mina nagun kepala aja ba dapur dia pagi nya duduk ba bangku mija dapur sida iya sambil murus murus perut iya ke begadai. Au mih indai nemu aku deh nadai aku minta utai meh macam macam ku Nawai ke nyaut indai iya. Apai iya Taing nadai dia. Udah bejalai bebaik senapang enggau pukat giga lauk ke nawai. Pulai bisi gia bulih jelu ikan tauka jelu babas. Indai, bisi benanas kitai ba ujung bilik dia? Pia ku Nawai nanya indai ke benung gali. Enda nemu endo, bisi enda kini nya bebuah. Lemai legi dia maya ku nurun kani jelu. Meri jelu makai lemai lagi. Lagi ku ngabas ka di endu. Dia anang nurun ke uju bilik kia deh mai perut deh nya. Dia anang nurun ke uju bilik kia deh redi redi mai perut deh nya. Ka makai utai madah aja. Pia ku indai iya ga. Angkat lalu ke dapur agi indai iya. Peda enda lama udah nya datai agi indai iya mai dua iti buah nanas. Benung mansau gaga amat ti nawai tu. Au. Meda buah nanas ke bai indai ne tadi nyu meliu rasai nyawa iya. Nadai chechamang nawai tu tadi nanas nya alu chingkau iya. Alu debela dipepat iya, alu dempa iya. Meda indai ke dedugau nunga iya dia. Nawai nanya, Ka ti indai? Pia ku Nawai, sami nyua ke buah nanas ke udah dilempan iya nya tadi. Eh. Enda aku endu. Empa di meh. Aku nang sigi ari biak suba sigi nentu masuk enggau orang pakai ke bah nanas. Pia ku indai iya. Lemai nya nyuka silau da mari dia apai datai ga ari bejalai peda nawai enggau indai iya. Tauka berat belanyat ke demak taying. Apu. Bisi enda ulih apai nyi indai peda ti. Tak balat belanyat inya tauka ke berat. Pia ku Nawai madah ke indai iya. Indai iya perlu beguai ga angkat nanda ngagai laki ke dapur ke iya. Taying ngengkah ke belanyat betempuan ai, iya pan bejalai baru ke bilik tengah sida iya kin lalu ngait ke senapang ba dinding. Kambut kunchik ba. Mua baju pan dikebuk iya plastik kena apai iya nungkus insap nya ke dipansut ke iya lungkah ba atas mija dapur dia. Indai Nawai pan lalu meda sereta muka nuang ku dalam belanyat ulih laki tadi peda tu jelu kera siku enggau ikan baung bisi tiga iku ga. Nan tu besai kira mesai lengan nembiak mit masih pemesai ga ko jerita. Mesai lengan kitai mesai tuai tu meh. Udah nya tadi dia apai apan lalu nyau ga ke dapur ngidup ke api nawai. Nyenguk enda lama utai ulih apai iya udah nya iya nyau ga ke bilik besai kin ngali kediri maut maut perut iya ke terujak. Tak nadai tau bejalai mimit bejalai ke dapur aja tau ngasuh nawai nya terujak. Nyadi maya tu. Kandung iya nyudah manggai lapan bulan. Nawai iya sigi bepenti kediri benung ribat maya taing seduai bini iya Sudan bela ke lauk. Iya sigi nenggau nunga apai seduai indai dapur din. Pengudah mutai mansau nya baru indai iya ngangau ke Nawai makai. Dia deh Nawai tu nyaut ari endur ke gali belik besai laban indai ke iya ngangau ke tadi. Aram tu makai kitai udah mansau nya utai di sumai ku dia. Ku indai iya uhh bedau aku tukar makai indai. Agi kenyang enda perut ku tu ingat dik. Di ngambi buah nanas kasuh ku tadi. Nya ke mai ku tu agi kenyang lah makai buah nanas en tadi. Dulu meh seduai apai makai indai. Ni maya aku lapar lagi angkat ga aku ngulih kediri. Pia ku nawai ga bejaku agi gali sambil mening indai tadi. Barang ku iya menu ba iya utai pemakai seda da nya ba atas mija dia. Ku indai iya ga. Lalu nyau ga keruai kin ngangau ke apai nawai ke benun nyeruri jala ke charik entadi seduai lalu makai ga dapur din. Sema ku jaku ka tetiap malam seduai iya nawai nya ke bepaut sebedau tinduk. Pama nawai udah datai ari dapur ke mei tu ngirup ai sigi ngerising umur nawai ngetat ke perut ke pedis semampai muat perut dasar iya. Malam nya, pengudah dua indai ke bepaut, Nawai mina pepeli mata iya maya bedalam kibung. Indai iya sigi bisi ngantung ke iya kibung laban enggai meda iya ke benung ribat tudah tuai nyuga garing gali nyeruga pansa kin ke iya nyamuk menya tadi. Agi pan Nawai suah madah ke indai iya, iya. Asai ke diperaka orang belama, ku iya. Nya meh kebuah indai enggau apai iya nangi mat ninga nyebut munyi nya. Ba mua kibung iya dilempai ke indai kain chelum bulu landak meruan dingkah nawai baruh panggal sekumbang ke suah amai remban tinduk malam. Kekadang nyerauh meh nawai lanjur ke menua mimpi gagai sebayan belama. Kekadang enti nyin api udah padam ke apai iya nawai sigi nulih ngelap ke mata iya. Iya ngasai ke bisi orang merati ke ba sukut pintu entara bilik besai din. Ti lebuh diperati ke mamai nadai ga meda. Nama pichit enda padam ke dindu. Pia ku indai iya ngelara lebuh iya kangkat ke mei. Ninga indai iya nanya dia nawai lu nyaut. Eii nanya mai tinduk petang indai. Pia ku nawai ga. Enda agi indai nanya. Apai lama udah tinduk menyam ke mata malam nya bekau ke udah lelak bejalai sehari-hari begiga ke jelu babas. Jam maya nya nyu udah manggai ngagai pukul satu pagi pia. Tubuh benung iya berasai chelap maya nya. Dia nawai tu tadi ngasai ke rekung iya aus, perut iya berasai lapar. Iya lalu angkat begadai. Bepaut betilam kai ngangau ke indai iya nyai ngachau siku nya ke baru udah ngelelap ke mata laban ke pulai angkat ke mei tadi. Begadai meh nawai tu ku jerita bejalai mansang nuju ke dapur kin. Peda iya senawah bulan manchar terang amai ga malam nya peda iya manchar ari teling atap putih tauka atap transparent senentang meja makai sida iya dia. Udah ke kemi dia nawai ke singki ga nyapai setum sida kena iya ngirup ai chelap lalu tuang ke ba setum iya dia lalu dirup nawai. Benung ke ngirup ai dinga tudah nawai munyi chiap anak manuk batas perabung rumah dapur sida iya dia. Nawai lalu engkadah merening tunga munyi anak manuk nya. Nama nyeta munyi anak manuk. Enda patut ga anak manuk kami bujung bilik din niki ke atas perabung kiap tengah malam buta tu. Pia ku telai ti Nawai. Ka ga gelesi bulu pegu tudah Nawai. Ninga munyi chiap nya tadi. Bulu lengan iya lalu ngerenjang. Nemu iya, nemu nyukai anak manuk ke munyi tang mutai ke siti nya. Laban ke perut. Begeriuk minta diisi lapar jampat meh nyawai tu nyingkau chapak. Au makai meh dia tadi nadai ibuh ku tai munyi nya udah ke makai iya perlu nyau ga gali baru peninduk iya kin. Pagi nya tumu indai iya ngerak nawai. Endo dek ditu dulu dek. Kami dua apai deka mantun pagi tu. Ka kumai kin. Nya asi enggau lauk udah panduk aku udah sedia udah engkah ku atas mija magang tu. Angkat nyingkau aja deh legi. Pia ku indai iya ngerak Nawai. Nawai ngeliat begadai kibung iya lama udah diengkas ke indai iya. Au mindai. Madah ngapai lagi ngasuh ngiga buah ara lagi. Ka mat nyawa tu ingin makai ke buah nya. Nyu tenguk ga nyawa aku tu. Pia ko Namai bejaku. Iya agi gali. Sambil merening indai iya ngema raga lalu ka pansut ke ruai kin. Au endu lagi ko madah kapai dik. Bah. Nurun dulu kami duai. Pia ku indai iya. Tumu amai ga seduai indai iya nurun ku jerita agi pukul lima pagi sama ku jaku. Enda lama udah nya tadi dia nawai palu angkat gi iya. Lalu nyau gi iya nuju ke bilik ai kin. Tumu belama iya mandi tiap pagi enda nyamai enda tumu mandi ku ati iya. Udah ke mandi, Nawai lalu ngali kediri baru ga ba peninduk iya. Kira meh nyu pukul lapan pia nya da baru Nyawai tu tedani. Angkat iya begadai tungkat enggau berang iya. Mua lalu dipuru iya. Nawai lalu duduk ati diri mija dapur dia. Asi enggau lauk udah ke dikauk iya bechapak nganti ka makai da. Baru ka nyuap asi tudah Nawai tu tadi. Dia dipending iya. Tak asai ke bisi ninga munyi utai ke kerus ba dinding din. Balik ai tunga alai munyi ke kerus nya tadi. Nadai gia meda utai bisi ayan ba sebelah nya dia. Malik baru nawai kedua kali da iya tekekidu meh anak sawa siku pansut ari dinding. Anak sawa nya mit enda besai. Bisi mesai tunjuk jari kitai besai tuai tu ku jerita. Apu parai kitai ular enda dipia pia ku nawai. Iya nang sigi takut ke ular. Sepiak bilik seraya ukai nya bisi orang munyi ku aku tadi. Rumah bilik panjai 18 mina empat iku aja sida ke bisi nguan rumah nya penda berimbai betakah betakah betakah. Iya penalung kechit ari bangku au. Asi bepinggai ka suap tadi penda nyadi. Nawai penalu nyau ga belanda landa mai perut ke ridi ridi ke benung sarat nya pansut keruai kaki lima kin. Datai ba kaki lima dia Nawai lalu duduk ba bangku dia. Telipon agi meruan mengkang pegai ba jari gegetak ba jari iya ngiga lumur indai iya lalu terus betali alau enggau indai iya. Nyadi maya nya indai enggau apai iya baru tembu makai ba langkau nadai berumban seduai iya au laban gawa ti diri. Nama deh nama te telefon din tunggu pagi tu anak pia ku indai iya. Pulai seduai indai apai diatu bisi sawa ba bilik kitai bisi ular. Maya ku ka makai ba dapur tadi ku ke meda ular nya. Nya meh aku tu pansut lari ari bilik din. Ditu aku ba kaki lima ditu aku belalai. Nyampat ke seduai apai pulai munuh ular nya. Pia ku Nawai madah. Tekesal meh tudah indai iya ninga Nawai madah ke bilik sida tak bisi ular. Udah ga Nawai tinggal kediri diri iya ga benung ribat ridi-ridi mai perut iya. Apu ti pia. Mupuk meh kami seduai apai di pulai endu. Anang guai tama ke bilik nuan endu nganti di luar dia ba kelima dia aja. Agi apai tama kin muru ular nya. Pia ku indai nyaut. Au jampat ke seduai indai. Ditu ku nganti seduai duduk ke kelima kitai ditu. Pia ku Nawai. Gegetak iya bejaku gegetar ka nyabak iya ku jerita seput iya panjai tarit perening iya keruai. Nadai ga meda sida ibu iya bisi pansut. Enda lama nganti dia tadi, dia deh Nawai tepeda ke perau benung laju pasang apai iya ari ili nyin. Datai seduai kaki lima dia sida tiga pan lalu tama ke bilik lalu ke dapur kin. Dia apai iya Nawai lalu nyapai pichit laban ka nenggau utai baruh dia laban tai kena tampak iga taja pan hari udah tawas. Kini ke tunga ular enti endu pia ko apai iya. Kia meh lari tadi apai. Udah ga aku benung ka makai meh nya ga pansut ngayan kediri. Pia ko Nawai madah sambil nunjuk ke ba tisi dinding dia. Nama nadai peda deh endu. Ko apai iya ga nyukil nyukil utai dia ngena kayu panjai baruh mija dia. Sekali tadi enggau temersis munyi utai. Aaa nya iya legi sepi adi ku apai iya ga. Chukir chukir apai baru dia apai iya tak baka ke tekenyit. Nama apai? Nama tepeda dik? Ku Nawai ga. Ooh besai penapat ular belalang tu. Ku apai iya ga. Nama nya ular belalang deh? Nama endo tadi madah ka nya ular sawa ga? Pia ku indai Nawai. Indai enggau Nawai pegai jari au ngadang diri ka lari aja. Enda ah. Tak ular belalang peda aku tu. Nadai aku enda ngelala ular belalang chelum tisik ai nya. Pia ku apai Nawai. Ninga nyeta ular belalang. Dia di indai iya pan lalu mai Nawai pansut keruai kin enggau jampat. Laban sigi nemu nya ulah bisa. Sekali tenggau iya memanah beteluk dinding dia tadi, dia deh ular belalang nya tadi. ke kena chukir Apai Nawai ngena kayu nya lalu nguing mansut kediri ari alai iya ke belalai. Nya baru iya terang dipeda Apai Nawai tak siku ular belalang mesai lengan kitai besai tuai tu ah. Iya. Benung nelan anak sawa ke agi chechuit iku ular sawa nyebah mulut orang belalang. Meda Nawai seduai indai nyu gegesah pansut ari dalam bilik dia tadi. Nyu baka ke bisi utai diperuman. Dia Apai Sigai ke baru datai ari rumah benung beruai ka tama ke bilik laban iya ke baru pulai ngabas pukat. Pan lalu tepeda keduai dua nya nanya iya nama ti perumban keduai dalam bilik nyin. Dia indai Nawai madah ka apai Nawai benung mulu oral belalang ba bilik dapur din ku iya. Ninga pia tadi dia apai Sigai palu ngengkah ka raga mua pintu bilik besai sida dia. Iya palu nyau ga tama ka bilik besai sida Nawai kin. Datai ba dapur. Dia Apai Sigai meda Apai Nawai benung tetungging nenggau utai beteluk dinding sambil reramang megai kayu. Ulah nama nya unggal? Pia ko Apai Sigai. Belalang unggal. Dia Apai Nawai pan lalu ngeleka ke pichit enggau kayu panjai ke dipegai iya tadi. Iya pan lalu nyau ga ke bilik ai sida iya kin. Limpang ngambi jerepang ikan ke kait ke ba dinding bilik mandi ka kena ngerejang ulah belalang nya lagi. Datai ba dapur dia tadi, pernah chechamang tudah apai Nawai tu ko jerita. Ada lu kedar kia jerepang ikan ngagai pala ular belalang nya tadi. Bisi bakal pala ular belalang nya ko jerita. Tang ular belalang nya enda mati, engka nyepi diri pedis. Dia deh alu jampat meh ular belalang nya ngelantar ensayar ke baruh rumah kin. Alu nadai dipeda. Apai Nawai seduai Apai Sigai agi. Meda ular nya nadai dia agi, dia Apai Sigai alu nyau ga iya mulai kediri ke bilik sida empu kin. Dia Apai Nawai pan nyau ga pendai. Indai Nawai pa alu bebela ke tubu ga debai ari umai tadi. Nawai agi lemi pala patung baka utai ke udah nyadi. Mina duduk pepeli mata iya ba mija dapur dia. Iya, enda nyadi makai. Asi ke jingkau tadi lalu debuai indai iya beri ke babi lagi ku iya. Nama deka makai endo lagi ku nyungkit ke dik ku indai iya. Bedau indai nganti tubu manis dik nya nyu tenguk ga nyawa tu ka makai tubu manis dik nya. Pia ko Nawai. Au legi meh legi ku manduk iya endo. Nyeh tu empa deh dulu tek pinta deh tadi. Pia ku indai iya sambil nyurung ke buah ara nya ngagi Nawai. Buah ara nya meh dulu dempa Nawai ku jerita udah ngaga sambal nutuk pusu apa nama semua. Iya lalu duduk sambil makai sambal kediri. Udah semua utai ke mansau sumai indai tengah hari nya. Dia apai Nawai ke mandi pendai kin udah ga pulai dia sida tiga pan merarau ga tengah hari nya ku jerita. Lemai nya tumu indai Nawai nyedia ke perengka pedara ka dikena miring kula belalang tama bilik sida pagi nya. Nawai meda aja iya enda memunyi. Udah ketemu mandi Nawai dasuh Sudan ngulai ai manis kena iya miring. Tuai rumah Entaing, Aya Sigai, menyadi Nawai ke laki ke jadi enggau sida serumah tang nguai ke bilik bini iya enggau Aya Gaung bisi datai ke iya ngulu ke pengawa sida sebilik ke miring. Tembu ke miring, sida Nawai sebilik tumu ga ninduk kediri malam nya. Nawai baka selama ga iya sigi laun belama ngelalap ke mata. Pagi tumu apai enggau indai Nawai akat. Nadai ga dambi mimpi demalam apai wai. Enda kala enda dambi mimpi enti ular bisa nya tama ke bilik. Kati ke dek deh bisi kenyap demalam. Pia ku indai Nawai. Nanya laki iya. Emm. Nadai. Tak jenak, tak lurus tinduk demalam. Dani meda hari udah pagi. Pia ko Pai Nawai nyaut tetanya bini iya. Sida iya tiga pagi nya duduk ba dapur dia sambil ke nunga ai kopi ke udah digaga indai Nawai. Pintu ujung bilik telenga seraya ngulihka angin pagi nya. Apai. Nama ku dini hari-hari nya tak bisi ninga anak manuk chechia batas perabung kitai tu. Ditu batah pala ketetiga tu laban aku ke lapar tengah malam nya ka makai. Nadai meh aku ibuh ke munyi nya makai meh aku. Tang aku alit ati jam pukul satu pukul dua tau bisi munyi anak manuk dia. Ku Nawai ga nanya apai iya. Apai Nawai lu nguing ga malik ngagai Nawai indai iya dia meh iya duduk sambil ninga utai ku seduai menyanak berandau pagi nya. Chiap munyi dinga ku apai. Kumbai aku anak manuk kitai tang enda patut ga ku aku. Anak manuk agi mit nyun ulih niki ke perabung kitai tengah malam buta. Ngelama tu nadai kala ku ninga munyi baka nya. Pia ku Nawai ga agi nampung jaku iya tadi. Iya nama ga pengawa tengah malam buta nyu segau dapur ditu maya kami dua indai deh jenak tinduk. Pia ku apai iya ga. Iya nemu utai ke chechap memunyi dinga Nawai tang iya enggai madah utai nya ke bendar iya. Nai kati ka aku ka makai da apai, aus ka ngirup ai ka kemi ni aku nemu bisi utai ba dia. Pia ku Nawai ga nyaut apai iya. Amat ga utai ku Nawai orang ribat ukai munyi ku jaku. Kagi ila anang laun makai kediri diri ba dapur endu. Ai irup bai engkah ba tisi peninduk di dia awak ke nuan enda suah angkat jauh kelak kelut mai perut ridi-ridi nya. Ti bangat nalah tat ga gerak kami dua indai di nadai nya pedih nyingkau ke dia asi te. Pia ko apai iya ga bejaku ngajar iya nawai enda memunyi laban bisi pengamat ka jaku apai iya. Maya ke seduai ke mantun tinggal enda lama ke tudah nawai te ba rumah panjai dia ko jerita utai ke munyi anak manuk chechia nya nang segi antu orang ribat. Sigi bau rengut disium sida iya. Takah seminggu udah nya, munyi utai ke ngekuk ke didinga tudah Nawai au maya ke gelesi maya nya ga Nawai muchau kediri bisi ke ari ringat ke tudah tundi utai bangat ngeraya nya maya ke ribat. Udah ke tembu makai malam nya nadai pengawa bukai ga apai enggau indai iya duduk di ruai. Nyadi, Nawai tumu iya ngali kediri. Ukai tau lelak tudah tuai ke benung ribat nya. Maya ke tinduk, dia Nawai bisi kenyap. Kenyap bemimpi kediri gali malai tanah lutak, tanah luchak. Alit amat ati Nawai tu ko cherita. Laban ketemu iya, iya agi tinduk ba bilik besai sida iya dia. Nemu meh Nawai iya ke benung mimpi. Angkat keno ku Nawai ba dalam mimpi nya maya nya iya alu merening rampa menua alai iya malai gali tinduk dia tadi. Peda Nawai tak bisi siku laki benung merening iya. Lelaki nya tak baka ke benung nyabak. Dipeda Nawai. Nai, iya nama ga kebuah laki nya nyabak deh. Ko ati iya ga. Iya semina merening laki nya ke benung dipegai apai tuai siku ba tandan bau iya. Nyadi laki ke nyabak tadi duduk lalu bisi siku apai tuai ari belakang megai berang iya. Apai tuai nya bejaku munyi tu, Umbas menyai gat. Umbas deh nyabak. Engka ukai ungkup di mendu nya lepas ka aja. Anang nagang iya mulai kediri ke menua iya kin. Pia ku apai tuai nya bejaku. Ati Nawai berasai enda nyamai, iya belaba ka apai tuai nya bejaku ke iya. Laban semina iya aja ga dedegi ba mua laki enggau apai tuai nya maya nya nadai orang bukai ga diperening kiba kanan. Nyadi ba belakang seduai iya, asai ke kala Nawai tu meda. Nyu baka madang kerupuk sida ba ujung bilik dia dipeda Nawai. Kebuah Nawai baka ke ngelala laban iya suah dibai niang ini iya rinya suba ngambi kerupuk nya dia lebuh ke agi mit suba kena nganyam tikai. Peda iya tak bisi tebuka siti pagar ba mua sida iya tiga. Nawai nantu jugau, ku Jurita. Iya perlu nyau ga mansutka diri ari endur paya nya. Iya nangika semengat iya enda ulih mulaika diri lagi, ku ati iya. Laki nya techelum tubuh iya dipegai petuai nya tadi. Iya nyabak merening nawai ke pansut ari pagar nya. Enda ga seduai petuai nya nagang iya nangkap iya ngemedis ke iya. Penyelai iya ba mimpi ke dipeda nawai nya. Sepiak pagar ke endur laki ke dedegi nyabak. Agi siang peda Nawai tang sepiak pagar tu udah malam. Nawai ba dalam mimpi benung sarat iya ribat baka ba dunya nyata nya meh. Datai meh Nawai ba sepiak pagar nyu gegining iya ngiga orang. Sapa orang ka digiga iya penda nemu. Sekali tak datai siku laki nyapa iya. Wai. Apai dek bisi mesan ba aku ngasuh dek nepan kereta aku nya pulai ke rumah kin. Agi ku nganjung dek arem. Pia ko laki nya madah ngagi Nawai. Enda nemu ari ni penatai laki nya. Alit ati Nawai tu ko cherita. Au meda te nadai orang ke semak begulai enggau di enggau iya dia tumbuh te bisi laki nya. Nama dek bisi mai bik. Ko laki nya nanya baru. Bisi ko Nawai. Alit ga ati iya laban ari tadi Nawai ke duduk dia nadai agi iya meda bik maya laki ke nanya tau te bisi bik gari pegai iya. Laki nya lalu ngambi bik ke suwa ke Nawai puk iya ba bangku belakang kereta. Dia meh maya Nawai udah tama ngagai dalam kereta laki tadi. Te baru ka bejalai kereta seduai dia Nawai pan alu tedani agi iya ko cherita. Isi iya dasai ke iya maya nya tak pena penapat udah dani hari kenyap iya demalam. Lama Nawai enda angkat ngetat ke tubuh iya ko asai ke baru pulai melangkan. Udah iya ulih angkat dia Nawai lu bejalai ga begadai gadai nuju ke dapur kin ka ngirup ai nyaus bata rekung bekau ke mimpi nyelai baka nya. Iya enda nusi ke mimpi nya ngagai apai seduai indai iya. Sebulan pengudah nya, dia Nawai pan lalu beranak, ko cherita. Iya ngadaka siku anak indu. Anak nya diberi Nawai enggau laki iya dan sigi udah sempekat janji seduai suba enti anak seduai pansut gaga ke nama Dawa. Dawa tu. Ari ada nyentuk ke umur iya manggai lima bulan chukup iya penengik ku jerita. Pama iya udah nyabak nadai milih malam nadai milih siang, siang tinduk enda lama udah nya nyabak ga iya. Tinduk nyabak dani nyabak tang nadai pengawa bukai. Nawai tu ku jerita tang ngaum tudah dawa nya meh orang makai nawai enda. Mayuh udah endur apai seduai indai iya nawai tu mai uchu seduai dawa iya berubat. Abih sakang tunsut nyentuk kenyut iya pan digitang macham bansa utai kena nguan anak mit ari kachau utai sebelah nyut nya. Jala mit kukut menaul bulu landak nyedia tadi. Siti nadai meh ngasi. Nama meh utai ke ngachau di uchu uchu bangat tenggai bebadu nyabak. Pia ku Sudan bejaku meda uchu inyu bangat tengik udu. Pama udah nyabak ku jerita nyu munyi ke depalu. Empa pemendar iya. Aku nyuna nemu agi bedaya ke dawa tu indai. Ambis utai udah dunsut ke beya. Pukat empelawa ambis ke nya kerinau sebelah bilik. Nama mih iya ngenengik nya. Uji apai asuh deh ngiga buah inya ngulihka sabut iya indai. Betepuk kitai lemai legi ngicha ke iya meh awak ke dawa nya badu re riak nyabak. Nyu bengal pening ninga nyawa ke nyabak belama. Pia ku Nawai bejaku. Panjai sintak seput tarit Nawai sekut dalam mih meda dawa nya ke nyabak enggai bebadu. Makin daum makin meradak ke nyawai nyu baka ke dianu depalu tudah dawa nya. Nya metudah indai iya Nawai nyu rujut laban bai kena chukup tinduk buntau belama makai enda meruan. Amat ga. Au, legi meh ku madah ka apai deh endu. Ngasuh iya ngambi buah inyak ba tengah laman nya dia. Enda baka ke nadai kitai dia aja iya. Pia ku indai iya nyaut Nawai. Mua Dawa ke agi tinduk pereding Sudan diperening indai iya. Nawai muru-muru saja buk Dawa ke jenak tinduk pangku iya maya nya. Apai di nyau ke udah bejalai endu enda semaya meh nya pulai lemai legi. Ngabas umai kitai dulu din ku iya enggai ke dikachau jelu. Sayau ke padi benung ke mansau dia. Pia ku indai iya ga nampung jaku iya baru. Barang iya mih indai tang ambi saritu lelak amat ga aku tu udah nguan dawa tengah ngetu-ngetu nyabak. Pia ku Nawai ga agi mangku dawa ke benung tinduk. Pia ku Nawai ga bejaku sambil mangku dawa ke benung tinduk tadi. Emm pegila lusa engka mupuk kami dua apai di ngetau endu. Ngambi bemalam semalam dua pia meh kami duai ngerumban ngetau padi nalah pulai ari rua minyak. Seduai dek dawa tinggal ditu nibuh enggau kami duai bemalam din. Pia ku indai iya madah ngagai Nawai. Nawai ngenung ninga jaku indai iya. Enda agi berasai takut tinggal ke apai seduai indai iya ke suah malam melangkau umai. Ari iya keribat suba suah tinggal seduai bemalam. Nadai ku enggau mih indai tang anang ga kelalu lama iga seduai mapai ninggal kami duai dawa di rumah ditu. Pama utai pulai ga seduai ngabas kami duai kitu. Enda nyamai ga tinggal kediri ditu. Bukai nya baka ke bisi orang sepiak-sepiak kitai. Pia ku Nawai ga nyaut indai iya baru. Au endu enda kami dua apai deh lama deh. Ngambi medua malam pia meh pulai ga kami duai sayau ke padi enggai kachau bala nyumbuh. Pia ku indai bejaku. Lemai nya tumu apai Nawai datai. Nadai ga jelu ulih iya. Semina mai paku tubu manis aja ari umai. Ninga bini iya madah ngasuh iya ngiga inyak tuai tengah laman dia. Nyau ke tudah apai nurun kin ngiga buah inyak. Baru pansut ke tanju uju bilik apai iya. Dia daki akat lalu nyapa iya. Puh, kini deh apai nawai. Sebulih pukat dia tadi. Pia ku aki akat. Nadai ah. Di tadi pia aki. Nadai bulih pukat ke detan aku Sungai Kara dia. Ai bisi kembai. Engka bisi ujan demalam bedau ka meh ikan. Pia ku Taing nyaut jaku aki akat sambil ke nyintak duku iya ka nurun ke tanah kin. Eh ditu dulu deh aki aku ka ke baruh ke enda lama sereta ka dambi. Ku Taing ga. Apu, apa mapet tuai ru tu. Udah datai ka nurun baru ga. Nama utai ke dambi deh? Ku iya ga nanya apai Nawai nya. Iih, ngambi buah inya tuai engka bisi labuh ke tanah ke iya. Ngambi ngedua negi iti nya. Ka kena betepuk ke uchu dawa nya, pia ko petua ke dipadah ke ibu iya indai mit pedili din. Ngicha ke iya meh. Ejak badu nyabak. Ku Taing ga nyaun aki akat. Ndai engku dia tau mami ti mayuh ke tuai dah labuh tegaring je betanah dia. Nepia nadai meh aku ngambi makai nya. Amat guchuk di nya nadai nemu ngetu nyabak neh. Nyu dinga ni ke menduai ibu dari bilik ditu nyawa dawa nya pemudah ka nyabak. Kasih mih indai nawai nyu rujut isi nguan tudah tuai besandik ke sebelah ruai ngelama tu ngaum iya. Pia ku aki akat bejaku. Suah ke meda nawai sebelah ruai maya ke ngaum tudah dawa ke nyabak. Mayuh meh sida iya serumah bambi ke dawa nya ngaum iya ngicha ngetu nyabak. Ngetu enda lama pia meh udah nya mulan baru ke iya. Seduai iya pan lalu nurun ga ke baruh kin ke alat lalu mai nuju pun inya iya ke lebat bebuah baju bilik iya dia. Tunggal. Manah agi nya kuning tu dikena. Iya enti ka nya betanan nya tau mambi irup kita sebilik. Nepiat nadai meh orang makai tu sayau kelebuh ngapa enda dempa. Pia ku aki akat ga. Tayang lalu ngumpul buah inya tuai sida aki akat ke mayuh labuh tanah dia. Bisi empat iti bai iya pulai. Inya sesedang nya tuai. Nai. Nama enda mayuh agi ambi deh unggal. Nepiak nadai meh orang makai tu, pia ku aki akat ke. Meda tayang mina mai empat iti aja. Eii chukup tu unggal. Enti abih pegila lusa ngambi baru ga kitu. Ti endu nya agi beguna ke iya enti endu nya nyekang ngirup ai inya nya. Pegila lusa ga aku kitu ngambi ke iya. Pia ku Taing ga. Pulai ari ujung bilik nya tadi, kulit inya nyalur kupak Taing ambi put tusu ke udah kena uhh indai iya. Au tepu ke iya tanah mimit idup ke api tepuk ngena sabut inya kuning nya ba mua pintu bilik besai sida iya antara ruai. Dawa maya nya baru dani. Nyabak enggai bebadu, ku jerita. Peda enda lama udah nya, amat tebaka ke disakal tudah dawa lalu tekala nya tengkelap badu nyabak. Pengudah aki iya nungkun ke iya sabut inyak tadi nyadi ke tepuk. Ndai apai indai peda seduai tak ngenyit dawa nya badu nyabak pengudah tungkun kaki sabut inyak nya. Pia ku Nawai madah ngagai apai enggau seduai indai iya enggau mua ati gaga sambil mening dawa ke badu nyabak. Amat ga maya nya tak badu dawa nya nyabak ku jerita iya lalu ati diri sandik indai iya ba sebelah bilik besai dia bayam ayam iya. Au anu tenyu badu inya nyabak. Oh enti pia tungkun belama meh sabuk inya nya lemai-lemai hari maya pagi ngechak kendu dawa nya badu nyabak. Pia ku indai iya. Apai iya ngauk ka aja lalu ngulih ke sabuk nya memagang engkah iya ba tisi dia si para dia. Nya tu endu ti deka nungkun nungkun kediri tu entu udah kupak ku magang tu. Pia ku apai iya ga. Nawai ngauk ka aja. Pagi enggau lemai hari siti bekenya ngan sida Taying sebilik betepuk ngena sabut inyak kuning nya. Dawa nyau berinsur badu agi ke tengik nyabak. Nyabak siang baik agi malam ke irau ati tudah Nawai laban utai kena manah mayuh pansut maya nya. Nyau meh indai enggau apai tu tadi bemalam laban dawa nyu nadai dikirau ke agi nyabak ngati ti diri pia mia. Nawai enggau dawa tinggal kediri ba rumah panjai. Malam keterubah seduai tinggal ba rumah panjai dia nadai nama utai nyadi ko jerita. Maya malam kedua baka selama ga Nawai. Udah betepuk ba bilik ngena sabut inya, iya lalu meri dawa mandi. Udah mandi, makai apa nama semua ngari tudah dawa udah nya baru seduai iya gali. Dawa engka nya nyepi empu kenyang menya tadi iya palu peda enda lama lalu tinduk ga. Dia meh maya nyuka semak ke pukul satu pagi pia ku cherita. Dia deh api solar sida iya ambih. Nawai lalu beguai angkat masang lampu solar dapur sida iya. Sebedau iya ke rumah pelabuh endur injin api din. Nyadi ku ati iya, iya ka nyetat injin api laban solar ke ba bilik usai nya udah abih. Seduai iya. Enda berani tinduk dalam petang. Iya nyenguk dawa enda lama peda iya jenak siku nya tinduk. Baik meh nya jenak tinduk ku iya. Udah nya iya palu nyingkau pichit ngambi kunchi kait kapai ba tiang dapur. Iya palu nyau ga muka pintu dapur lalu kuju bilik nurun ke baruh kin. Nunga lalu nurun ke libun injin api sida iya enda jauh ari sangkar babi. Sebedau nyetat inya napi, buka iya tuduh minyak peda iya telangkang. Ndai nama mapai tunang isi minyak iya api tu dulu. Ku iya ga. Ka ga gelesi ke batang endar nawai tu tadi laban bisi beberasai nyeregu bulu pegu maya nya. Tang enda ga nawai tu ibuh endar. Ambi itu minyak ke agi tinggal setengah tadi dia nawai. Alu ka nuang ke minyak nya agi nyapi ke iya sekali dinga iya atap ding sida iya ba libun dia tenyu semetik aja laban leka ujan labuh agi misai tang enda balat. Dia nawai lu berumban ke iya nangi ke hari ke ujan nya balat labuh legi. Benung tudah nawai ke nyalin minyak ba nyin api dia, pichit laban ke ba pala. Dinga iya lalu munyi orang ngensung ngumbai ukui. Baka munyi orang nurung asu nya iya. Dinga nyawai tak semak munyi orang ngensung nya tadi. Tak sepiak belakang rumah nyapi sida dia aja ko cherita. Pala iya nyudah mesai sintung dasai ke nawai. Pala patung nibuh sebut nyu gegetak asai jari nyu gegetar. Sapa meh orang ke beduan aku maya tu dini hari begetu ngenjung belakang libun dia ka aku. Parai dayak kantu nya lagi. Patut ga mensia merani nya bejalai ke ujung bilik kitu jam tu ngenjung agi nya. Pia ku ati Nawai bejaku. Mata iya ke gining, jari agi nyalin ke minyak tadi, lenya iya lalu enggai mening ke bukai lalu nuang ke minyak nya. Bendar mih iya ngering ke ati diri awak kena takut. Ka iya berumban nuang minyak legi sayau ke enggai ke naya tat ke dia meh. Nyuka bih da meh minyak nya tadi tuang ke nawai. Dinga nawai ngensung baru ka munyi utai nya didinga iya. Baka kitai ke selalu ngensung ngumbai ukui. Baka nya munyi nyawa nya didinga Nawai. Ooh. Nama nya tagi dia deh talu bedau nginsit lari ke babas kin munyi nya. Pia ku Nawai bejaku enda inggar. Tembu ngisi minyak, tutup iya ga tudung minyak entadi. Suis injin tekan ke iya beri ke atas, tuil tisi paut ke kiba, japai iya tali nya napi tau sekali iya ngentun peda lalu idup injin api. Meda injin api udah idup, nadai utai dah enti Nawai agi. Lalu berumban pansut ari dalam bilik langkau nyapi dia tadi, Nawai pan lalu belanda-landa belawa-lawa enggau penegar tulang iya, mulai kediri pintu ujung bilik sida yakin. Nadai malik kiba kanan orang menua ko jerita, sama idup. Pintu libun enda tambit awak ko ku iya. Pegila pun ambit ko iya ga. Ujan ngumba endar memesi labuh ke misai. Iya bulan benung iya terang ga ba langit mingkai din malam nya. Ooh enda berapa. Dia da pintu dapur lalu tambit iya ga. Tama ke bilik ai limpang nipuk mua bebasu ke jari kaki nangi ke bisi utai nitih ke dudi ku anak ti iya. Selabuh bisi bulu landak dipeda nawai chechuit selit kindai ba dinding dapur. Bulu landak nya lalu japai iya, tunu iya. Nama agi deh, nyuba rum meh bilik sida dia maya nya. Au nya baka bisi orang ke betunu ke jelu. Abus bulu landak nya dunsut nawai ba mua pintu dapur sida iya. Maya ke ngunsut pintu entadi ngalih ke dapur jem bilik, dia deh nawai tang ngenyit ninga bala manuk ngenyadi nya empeka begau enggai badu-badu baru rumah nyin api dia. Nyu makin nyeregu agi ga bulu pala dasai ke nawai maya nya ko jerita. Enda aku ngabas kita kia manuk ka kita dia belik sawa enda aku teka kia. Dia meh kita kapa ku ke ngesah kita ke begau nya. Pegila ruku mui bangkai kita nya pia ku Nawai ga bejaku betelai kediri. Bulu lengan anai nyebut nyu baka orang ke chelap ngelaban ai. Udah ka ngunsut abus nya tadi Nawai lalu mai bulu landak udah tunu nya dalam kibung kin. Datai Nawai bedalam kibung dau agi jenak peda iya. Abus landak ke agi bedau tadi pan dunsut ke Nawai ba dada belakang kaki enggau kening anak iya dawa. Nangi meh iya nangi ke utai nya ulih tama ke bilik ke iya ngachau seduai menyanak lagi ku ati iya. Nadai pansut ke dapur agi nawai pengudah ke ninga orang ke ngansung masai nyapi tadi buju bilik din. Kemi nyu ngalih ke pagi mendu nawai nganjung diri. Pagi nya tumu ga apai seduai indai datai ari umai. Meda seduai bisi datai. Lantang amat ga ati nawai. Udah sida sebuat makai pagi sida sama duduk ba dapur dia seraya ngetat kediri udah kenyang. Dawa pangku aki iya indai. Nama demalam aku ti bisi ninga munyi orang ngensung. Kira iya urung iya jam pukul satu pagi dini hari pia meh. Din ba belakang. Libun nyapi kitai din. Maya aku ke nyetat nyapi kitai pagi tadi. Pulai ari nya, teninga munyi bala manuk begaung pekak ngai badu-badu sangkar kitai dia. Aku sigi sengaja enda nyenguk sida kia ka empa sawa. Udah gabas diapai manuk kitai sangkar din pagi tu bisi mati kini. Pia ku Nawai ga bejaku Lungwing apai. Eh bedau. Legi ku ngabas kin. Pia ku apai iya ga. Dia indai Nawai lalu bejaku ga. Badu dik agi ila endu kediri-diri kuju bilik kin maya malam hari masang injin api. Kumbai di manah utai bejun bilik kitai dia. Pia ku indai iya bejaku. Pia ni mah aku nemu utai indai dik kena kala madah ka aku. Pia ku Nawai ga. Rumah kitai tu suba beturut buntut aja orang ke parai indu. Sema ko jaku baru ambih kertas ulit niang ke udah dulu parai peda parai baru orang bukai udah nya. Angat rumah kitai tu suba. Nya ke diintu Manang Giman suba. Abas Manang Giman nemu nya bisi rumah panjai orang ba belakang ujung bilik kitai dia. Orang nya suah ngasu ngagai rumah kitai kitu laban peda sida iya kitai tu babi. Asuh Manang Giman mindah sida iya suba. Enggai sida iya. Laban ko sida iya, sida iya ke dulu berumah ba dia, kitai tu dudi. Kitai tu baru ngentak ke diatu. Sida iya nya sepa jaga udah berumah ba dia. Nya meh sida iya enggai. Pia ku indai iya nusi sambil nyirut kai kopi iya. Nawai lalu ngeleka kubung kait ngagai pangku pah iya. Nawai enda munyi ninga indai nusi cherita nya. Indah enda baka kita ke ninga aku benung nusi cherita tu meh nya bala peninga. Udah nya tadi dia indai iya nampung jaku iya baru. Meda orang dia enda ulih diburu manang nya suba. Enggai dasuh manang nya mindah sida iya laban ko sida iya, sida iya empu menua. Nyadi manang tu baka tu enti kita enggai sida mensia tu pen enggai ga mindah ari tu. Nya alai atur aku baka tu kitai digaga ka aku sempadan. Awak kita nulih melunggang agi menua kami kitu, kami mega nulih melunggang agi menua kita kin. Pia ku manang Giman suba bicara enggau raja sida iya, ketuai sida antu nya meh raja sebayan dia. Ka sida nya tadi nyadi raja sebayan nya madah kami sigi enda melunggang agi kita laban nitih ke sempekat danji nuan. Tang enti kita bisi puni nya nalah kelari ke kita, kami endang sigi ulih ti sidi ke bau kita. Pia ko raja sebayan nya. Nyadi manang Giman tu madah nya. Nadai ko enggau nalah seliah ketua. Barang sapa sida ke puni. Puni meh nya nadai ko enggau meh. Asal meh kita anang sengaja tak bambi ulih ngagi kami ke sepiak kitu. Nyadi berengkah hari diatu menua kitai tu dipagar aku. Menua kitai tu digaga aku sempadan menua sida mensia tu lalu dipagar aku. Pia ko Manang Giman suba. Udah nya iya lalu maga rumah kitai tu enggai ke dipeda menua sepiak nyin. Udah nya tadi Manang Giman madah baru sebedau iya ke ngenembuka pengawa iya meh nya dia sekali da agi iya berandau enggau Raja Sebayan nya. Nyema pegila lusa kita ngelanggar danji enggau sumpah kita tu. Nyadi kitai enggai enda enggai sigi bebunuh bai aku ila. Pia ku Manang Giman nya bejaku. Sida iya nadai memunyi mina ngauk ka aja. Nama deh berengkah ari nya tadi. Badu meh kitai serumah tu dikachau utai nya nadai regau agi nadai mati beturu buntut sema ku jaku. Mati sigi bisi mati tang nyu mati tuai mati sakit apan nama semua ukai mati tak baka ke suba. Nya peda dik madang kerupuk belakang rumah kitai nya ini suba ken selalu mai dik ngambi kerupuk kiya. Ngajar dik berenyam ke tikai. Nya palan alai sedia nya. Kerupuk nya endang sigi sengaja ditanam manang giman ambi ke kelai kin sida iya kitu kitai. Ba madang kerupuk nya dia pendai sida iya. Nya meh enti maya sesilau sesilau meh ku aku tu dia maya deh hari nyuka ngalih ke malam. Enti nasib manah bisi ninga munyi nyawa sida tachuh mandi ba dia. Nya maku tu mesan mekat di endu. Anang sekali-kali di pama malam nurun ke baruh kin. Ngai nenggai tat ke meh ukai kitai nemu. Nya utai ke dinga di nemalam sida iya meh nya nurun ngasu nya. Pia ku indai iya. Nyerita ke utai ngagi Nawai. Nawai nya nyinu iya ninga indai nusi ke cherita. Bulu pegu iya nyeregu ninga utai tusi ke indai madah ke madang kerupuk tepenai orang alai orang mandi. Nyadi maya nya apai iya enggau Dawa nadai dia nyudah keruai kin seduai muchu bejalai ti diri laban ke Dawa nyu ringat ngagai bai aki iya duduk. Di nemu endu. Malam tadi aku bisi mimpi enda manah endu. Pia ku indai iya ga agi nampung jaku iya baru. Mimpi? Mimpi nama nya indai ji tusi ke. Pia ku Nawai ga nyau ngansak semak agi ke iya ka ninga mimpi indai iya. Mimpi enda manah meh endu. Nya meh aku lalu mai apai dipulai tumu pagi tu. Kenyap aku demalam, tak bisi meda siku apai tuai orang benung nimang ba kaki tangga langkau umai kitai din dipeda aku. Bepeling, bepeling, bepeling iya nimang ba kaki tangga kitai dia. Nyadi langkau kitai nya puang nadai orang. Kami duai apai di betengah laman, mayuh kitai tengah laman dia. Apai tuai nya aja meh ke nimang ba langkau dia enda nemu nadai nemu nama kebuah nama iya nimang nya nadai dipadah ke iya. Ambis iya ke nimang nya tadi dia da apai tuai nya tak lalu ngagai orang bala mayuh ke bisi tengah laman dia. Nya meh kami tu nyepepar lari nyelamat diri apai dia kediri aku kediri orang bukai ni ketegali ngambi ke ni dia. Tang penyelai iya. Apai tuai nya tang ngagai aku aja neh. Orang bukai enda ke gagai iya, pansa iya aja. Bendar aku tu belawa ngelari kediri agi meh apai tuai nya ka ngagai aku. Tungkat ke kena iya nimang nya tak bebali, ku jerita. Tungkat lalu bebali nyadi sangkuh ke tajam amat ke dipegai iya. Sambil iya ngagai aku, dipeda aku dalam mimpi aku demalam. Bendar aku ngelarika diri. Kin aku lari nuju ke tinting umai kitai niki ke bukit kin. Ba iya mimit da agi aku ulih orang nya enti apai dina nyikul lengan aku demalam kada enda remban aku ulih iya ngerang tauka kada enda aku ulih tikau iya ngena sangkuh. Tekenyit ensugau aku dani peda ku jam nyudah pukul dua pagi pia ku indai nusi ke nawai kenyap iya demalam. Nawai bisi endar melaba ke utai ke ngachau iya ba lipun injin api demalam. Tak bisi ngachau semengat indai ba langkau umai din. Kini ku ati iya, laban apai seduai indai suah amai regap-regap belah ujung bilik dia engkani bala manuk, bala jelu. Ninga indai iya bisi madah, apai tuai orang nya bisi mai sangkuh. Kada enda utai ke ngunzung peda aku pagi tadi nya kini indai, laban aku ke udah nunu bulu landak urung iya jam pukul satu lebih ke nya. Nya iya. Nadai dambik ku mimpi engka nyau ngagai dikin nya indai diperaba ka aku aja meh tu. Pia ku Nawai. Engka meh endu. Enda nemu kitai. Udah tu badu agi dikin nya jauh malam kai bekipas enda belampu seduai. Kai enda bekipas enda belampu seduai menyanak anang meri nurung kin. Kai kitai nemu tai ulu ili seduai nyu kediri. Anang ginti seduai nyu kediri tinggal ditu narik menduai apai ti. Ka manuk empekak anang merani kediri ngabas iya. Ka empa entu empa jelu mati magang awak ke badu tetupi ke utai. Nyawa kitai ke jaga nyawa kitai ke didup ke. Pia ku indai iya. Bepun malam nya Nawai badu agi masang tauka nyetat inya napi ba ujung bilik sida iya dia. Biar iya enda tinduk muput tudah Nawai. Mereti ga Nawai baka ke nemu nyu jarang ga dawa nyabak malam hari semadi enda dapat mia nyu ringik-ringik reriak nyabak enggai dilengka ke. Benung deh seduai ke berandau ati diri ba dapur dia tadi. Dia deh gesah-gesah apai Nawai tu datai ari ruai nyin merap dawa lalu ke dapur kia gesah-gesah bepadah. Apu nama apai, nama ti perumban ke dik? Ku iya. Eh, pegai lu dawa tu, aku ke enggau orang begau kili kin. Nama orang nya bisi betesau madah ke bisi orang mati tinduk demalam. Pia ku Apai Nawai nyua ke dawa nya, iya palu ngambi duku apa nama semua lalu nyau iya nurun. Sida serumah ke laki-laki nya meh tadi ngena sebuah perau lalu undur kili kin ngabas orang ke rabat dili din orang betesau bisi siku apai tuai orang mati tinduk demalam. Ninga rita nya tadi, dia deh Nawai enggau indai palu beperening pangan diri. Nya deh baru seduai iya nemu ulu lungga ngagai entelah ke udah nyadi demalam. Kita pen nemu nama utai munuh petuai nya nibuh aku madah. Bala peninga, cherita kitai lengka ke aku naka tu au. Pegila aku nampung iya siti da agi tampung. Agi bisi bedau ambih cherita tu. Laban jam kitai chukup, cherita tu udah kelalu panjai, tetak ku bagi dua. Nyadi pegila jam baka selama aku deka nusi ke kitai tampung cherita tu. Nya aja. Terima kasih udah mending nyentuk kambis. Pengau Libau TV tetap nombor satu bati kita semua bala peninga. Terima kasih. Bye bye.